Numitu hokre nong halaga mau ani changdana mayam hogotna dringaida imongdu taru tanana loisali memchasu hogalai nungaireda si mangaidana imong lei bai base kaya dinale hey atomba chan noi bo hogolone ini tapna ima tamchadi walking chatki memsana haima kaino haisibo is nupi hek thiba nongalaga ijadi onthokna gyan takreda tonga eniga yingnaraga noi memsana pochai leibedo imau ani ne nachana sine noyum hek yetharaga chatluro enina hoima mayamdu ayuki chak chaba toknare thaba ingkhang loisinaraga keba changnakhre jansu bajar chatori banina kethakre tonna mirror mamangda kebadu uraga jacobna yam kethai ko ton nomi tamo eniga changa khoyhum bajar chatluge jacobna o hoi nangisu kaikeno khara leraknaba paisa pugo ko tonna tamo yaranida puraroige jacobna aidi ngarang bu urudre asi upuse amu hapo hairubro tonna haidi tamo enina magi on pot porakpada aisu khangde aiginena pusilai jacobna o aidi yumda mu hairamadi cheigi tawbane tonna hairoida jacobna magi pochai yami kaina yumda demand ga tawrunuko tonna on poti kaishunati tamo ipuroiba asufaba ma bibirabu kaigi on pot amu pamune jacobna is nangbu adumainaga wangang haibra ton haige haidokluraga ikairei jacobna loisalo paisa kharadi bugo ko tonna tamo yarani jacobna kedoba yadoino janno enigi isimanga pini aina jan thongmyadagi phatchongselaga asin bero tamo kadai piro adudi jacob nomi nanamada piraklage janna aingonda pibadi yadro haisa jacob phagi tawrai paisa mapun se nang uhaningdaba jan wanta kainoi acha fei inama thoro ngairamagi tonna hoi thorage jacob tapna hogali magi godrej to hanglaga paisa long thorai se ton paisa du lawraga thoke tawbaga jacob na aigi godrej se hangbra tonna hangdi tamo jacob nomi fare hangdradi tonna tamogi godrej manungda ayekpana pmagi saktam yawbadubudi uzare ton adu hairamdaga nomi thokre jacob su nooga lehore enisu loisanba loiraga jeki manakta changlai tamcha chalukhige je yamngakna kaida enina bazarda jekna kanaga enina ichega changa akhoi hum je pinglawi phuk hawalaga thokre enisu tamna thorai jekna ima memsana tare kaidore atomba jek makhwanga melaga ima misau mikhai naina roisiko memsa yamngakna haima kaino nangna haidubo jekna natte imana khanbiri sibu kaino ba memsana atomba imana kaidorage jekna ngasine ai maching lakani ko memsana kaino mana tawisibo natte kaidorage haibani jekna tamoga itei magadi imana mangani chakobagi bazar chatlale aduga aidi chathandene memsana haima changa tonga onsinaraga noi eni mathaktagi kaibana loire tamcha karan tongnuba jekna oi nupi nang tumi layu aiga chatlu dongni jacobna kadagi laurai babo akhoigisu khara khanbiyo nakong daram kai dore jekna tamogi matam loikhraga kausinaroi siko jacobna ima bapu dau saru chalhan khroba memsana hoi chatluro jekna aduneba chandi sauning bana loire bit kalaite oiba ke ruraga enina ekhoi mari oina chatlurase tonna noi ani dum chatluro ekhoiga amu kona chalase jekna
ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯝꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯑꯁ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡ ꯑꯅꯥꯕꯒꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯦꯟꯅꯤꯡꯂꯦꯗꯀꯣ ꯑꯦꯅꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯖꯦꯛꯅ ꯏ ꯀꯩ ꯈꯨꯌꯦꯡꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯅꯦ ꯑꯦꯅꯤꯅ ꯇꯥꯝꯆꯥ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ ꯖꯦꯛꯅ ꯍꯣ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯀꯩ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯍꯥꯞꯄꯨꯒꯦ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯄꯛꯆꯅꯤ ꯑꯝꯇ ꯈꯜꯂꯛꯑꯣ ꯑꯦꯅꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯝꯗꯒꯩ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯦꯛꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯦꯅꯤꯅ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯑꯝꯇ ꯖꯦꯛꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯦꯅꯤꯅ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯃꯤ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏ ꯆꯟ ꯍꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯝꯆꯥ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ ꯖꯦꯛꯅ ꯏꯇꯩꯃꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯣꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯋꯥꯒ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯟꯗꯤ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯑꯦꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯖꯦꯛꯅ ꯃꯔꯩ ꯃꯔꯥꯒ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯅꯣꯡꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯆꯤꯡ ꯎꯠꯂꯝꯃꯣꯏ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯨꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯖꯦꯛ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯦꯛꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯦꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯖꯦꯛ ꯑꯦꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯣꯏ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣꯝꯁꯨ ꯆꯪꯉꯨꯁꯦꯕ ꯑꯦꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯦ ꯖꯦꯛꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯦꯅꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯖꯦꯛꯅ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯦ ꯑꯦꯅꯤꯅ ꯀꯩ ꯃꯔꯝ ꯖꯦꯛꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯩ ꯑꯍꯤꯡꯁꯨ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯦꯅꯤꯅ ꯑꯦ ꯖꯦꯛꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟꯠ ꯆꯪꯉꯨꯁꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯦꯚꯤꯟ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯦꯜꯚꯤꯟ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯒ ꯐꯝꯃꯨꯁꯦꯕ ꯑꯦꯅꯤꯅ ꯑꯦ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯆꯀ꯭ꯔꯤꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯡ 4 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯀꯣꯃꯟ ꯔꯨꯝꯗ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯦꯅꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯈꯨꯝꯃꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯥꯗ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯦꯛꯇꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯃꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯤ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯐꯖꯩ ꯖꯦꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯈꯔ ꯂꯩꯊꯔꯛꯄꯅꯤ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯑꯕꯣ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤꯗꯅ ꯕꯖꯥꯔ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯣ ꯖꯦꯛ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯑꯧ ꯆꯟ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯒ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯕꯖꯥꯔ ꯆꯠꯇꯕꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯀꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯩꯀꯩ ꯂꯩꯔꯛꯑꯒꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯖꯦꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯇꯨ ꯎꯠꯂꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯅꯝꯃꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯈꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯣ ꯆꯟ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯝꯃ ꯀꯩꯀꯩ ꯂꯩꯔꯛꯑꯒꯦ ꯑꯦꯅꯤꯅ ꯍꯤꯜꯁ 3 ꯂꯩꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯁꯨꯁ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯑꯦ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯆꯟꯅ ꯑꯣ ꯆꯟ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯨ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦꯀꯣ ꯖꯦꯛꯅ ꯀꯩ ꯈꯦꯠꯅꯕꯅꯣ ꯆꯟꯅ ꯍꯩ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯠꯄ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯕꯖꯥꯔ ꯆꯠꯄꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯕꯣꯛꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯗ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯖꯦꯛꯅ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯆꯟꯅ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯖꯦꯛꯅ ꯑꯁ ꯇꯥꯃꯣ ꯇꯤ ꯁꯔꯠ 3 ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯣ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯝꯗꯦꯀꯣ ꯆꯟꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯃ ꯇꯥꯞꯂꯛꯏ ꯁꯤ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯧꯕ ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯖꯦꯛꯅ ꯍꯩꯄꯥꯔꯥꯅꯤ ꯅꯪ ꯂꯣꯏ ꯁꯤꯜꯂꯣꯍꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯤꯜꯁ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ ꯄꯤꯔꯣꯏ ꯈꯪꯅꯤ ꯆꯟꯅ ꯄꯤꯗ꯭ꯔ ꯇꯣꯛꯎ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯅꯪ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯡꯉ ꯆꯠꯂꯣ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯑꯁ ꯅꯥꯎ ꯆꯟ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯦꯅꯤꯒꯤ 5ꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯇꯣꯟ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯥꯛ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯦꯅꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯀꯩ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯣ ꯇꯣꯟꯅ ꯍꯋꯥꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯒꯦ ꯃꯦꯔꯥꯃꯦꯁꯅꯤꯅ ꯀꯥꯡꯍꯧ ꯈꯤꯇꯪꯒ ꯉꯧꯔꯒꯦ ꯑꯦꯅꯤꯅ ꯀꯥꯡꯍꯧꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯧꯕꯤꯔꯛꯂꯒꯦ ꯇꯣꯟꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤꯌꯦ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯧꯔꯣ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯑꯦꯅꯤꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯜꯂꯤꯌꯦ ꯇꯣꯟꯅ ꯉꯜꯂꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯨꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯔꯣꯏꯒꯦꯀꯣ ꯑꯦꯅꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯆꯦ ꯇꯣꯟꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯦꯅꯤ ꯅꯨꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯑꯦꯅꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯟꯁꯨ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯣꯔꯛꯏ ꯇꯣꯟꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ
ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯦꯡꯂꯅꯤ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯨꯔꯣ ꯗꯣꯟꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯌꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯌꯥꯝ ꯉꯛꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯗꯣꯟꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯊꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯅꯦ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯣ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯀꯣ ꯗꯣꯟꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯗꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯁꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅꯤ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯗꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯣ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯅꯔꯦꯅꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯗꯣꯟꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯒꯦꯌꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯏꯍꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯀꯩꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯐꯔꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯣꯟ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯆꯥꯏꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯗꯣꯟ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯗꯣꯟꯅ ꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯦ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯝꯇ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯗꯣꯟꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯐꯔꯦ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯨꯔꯣ ꯗꯣꯟꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯇꯥꯃꯣ ꯆꯥꯛꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯗꯣꯟꯅ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯆꯥꯈꯤꯔꯣꯏ ꯗꯣꯟꯅ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯗꯣꯟ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯊꯤꯔꯒ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯊꯝꯃꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯆꯥꯔꯁꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯗꯣꯟꯅ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯣ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯗꯣꯟꯅ ꯑꯁꯤ ꯏꯪꯂꯝꯃꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯝꯇ ꯏꯟꯖꯒꯦꯗꯅ ꯗꯣꯟ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯔꯣꯖꯔ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯔꯣꯖꯔꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯗꯣꯟ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯂꯛꯂꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯗꯣꯟꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯕꯕꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯕꯤꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯕꯕꯥꯅꯔꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅꯔꯣ ꯗꯣꯟꯅ ꯑꯁ ꯕꯕꯥꯅꯅꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯗꯣꯟꯅ ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯦꯡꯂꯨꯅꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯔꯣꯖꯔꯅ ꯁꯦꯁ ꯌꯦꯜꯂꯣ ꯁꯨꯠꯀ ꯇꯧꯏꯀꯣ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥ ꯅꯣꯛꯑꯒ ꯄꯛꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯔꯣꯖꯔꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯄꯛꯇꯦ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯛꯏ ꯊꯦꯡꯛꯌꯨ ꯔꯣꯖꯔꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥꯅ ꯄꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯒꯤ ꯔꯣꯖꯔꯅ ꯏꯁ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ ꯅꯖꯔꯗꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯣꯝꯗꯠꯅꯔꯣ ꯊꯤꯕꯣꯡ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯎꯈꯤꯖꯦ ꯕꯣꯔꯤꯁꯅ ꯆꯥꯛ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥꯗꯤ ꯑꯦꯅꯤꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯔꯣꯖꯔꯁꯨ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯦꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯔꯣꯖꯔꯅ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯚꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯣꯏ ꯀꯧꯗꯦ ꯔꯣꯖꯔ ꯃꯔꯩꯒ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯍꯣ ꯆꯦꯆꯦ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯤꯕꯣꯡ ꯆꯥꯎꯔꯁꯦ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯁ ꯄꯛꯇꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯕꯣꯔꯤꯁꯅ ꯇꯥꯍꯩꯗ꯭ꯔꯦ ꯎꯍꯩꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯡꯒꯜ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯕ ꯋꯥꯔꯛꯑꯦ ꯔꯣꯖꯔꯅ ꯄꯛꯇꯦꯍꯦ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯚꯥꯞꯇꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯃꯤꯔꯔ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯄꯛꯇ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥꯅ ꯍꯣꯏꯃꯥ ꯈꯪꯉꯤꯍꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯀꯨꯝꯊꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯑꯦ ꯑꯦꯅꯤꯒꯗꯤ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯔꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯔꯦꯡ ꯐꯝꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯐꯝꯃꯤ
Rogerna ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯗꯅ Borisna ꯀꯩꯒꯤ Rogerna ꯇꯨ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ Borisna ꯏꯁ ꯄꯛꯇꯦ ꯏꯕꯣ ꯅꯪ ꯁꯤꯡꯒꯜ ꯂꯩꯕ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕꯣ Rogerna ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯣꯏꯅꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪꯁꯨ Borisna Britney Spears ꯐꯣꯇꯣ ꯊꯦꯇꯥꯏ ꯅꯪ ꯀꯥꯗ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯦꯡꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ Rogerna ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯗꯣ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯩꯁ ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯅꯤꯀꯣ ꯄꯥꯝꯃꯛꯏꯔꯣ Rogerna ꯄꯥꯝꯗꯦꯗ ꯚꯥꯞ ꯐꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯒ ꯕꯣꯔꯤꯁꯀ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯅꯣꯛꯏ Borisna ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯦ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯕꯅꯗꯤ ꯄꯨꯛ ꯊꯜꯂꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯄꯤꯡꯀꯤꯒ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥꯒꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯤ Rogerꯁꯨ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ Soniana ibema ꯑꯩꯁꯨꯅꯤ ꯇꯣꯟꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯍꯤꯡꯒ ꯇꯨꯝꯗꯦ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯥꯇꯣꯟꯁꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯤ Soniana ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯂꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯤꯡꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯃꯨꯜꯂꯤꯉꯩꯗ Soniyaꯗꯤ Rogerꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ Rogerꯗꯤ ꯇꯞꯅ ꯏ ꯀꯥꯔꯛꯏ ꯁꯨꯡꯌꯦꯡꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯤꯌꯦ ꯉꯥ ꯃꯇꯨꯝꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯏꯁꯦ ꯊꯣꯝꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯒ ꯕꯣꯔꯤꯁꯀ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯒ ꯕꯣꯔꯤꯁꯀꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯏꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯤꯡꯀꯤꯒ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥꯒꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ Rogerna Soniada ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ Rogerna ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏꯁꯤꯅ Soniana ꯈꯪꯗꯤ ꯌꯦꯂꯣꯁꯦ ꯄꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯄꯤꯡꯀꯤ ꯌꯥꯝ ꯉꯛꯅ Sonia ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯚꯥꯏ ꯑꯩ ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯣꯠꯂꯕꯣ Pinkina kote nangsu yam hinsilakanu Soniana bai amuksu yingli Pinkina mathang yenglakbada michi khapsilo Soniana chohe nang hek nautombada khapsilo Pinkina khapsingebu yengbirakte nam misi uredana anidu machin khumaga kikhinoi Sonia amuk Rogerda yengli Rogerna michi tak khapsili Sonia khamprek khangi ikai boy chaktu totlaga khangi tapna bai Rogerna michi khapsile Pinkina is harau zeira nangsu khapsilo haire Soniana ngamjararoi bordi ngasi lembana loire walanga ngangkhidre mayam chakchaba toknakhre Pinkiga Soniaga di wari sanaraga lei Roger prap lai sada ahoba chawsilao Pinkina angang se irang amula ko maliko Rogerna punsi sibu nga maro makha yukhibase naye na chaksadana adum layo hairo Pinkina I kai haiba dudia Rogerna khangda to oi lao Pinkina hoi ma ai di yam nokningi ngamjararoida oi gaina Soniana yare nang masu higat leirano Roger Nautomba Boris Soroklomda thokre Soniaga Pinkiga su tapna thorei Rogerna bai lakram te yengo Borisna nangdi yengbe yadro Rogerna ikairi bane aisu Borisna ikairaga to ngamde aisu yengoi Nautombana ai yengese Nautombana fat on thorokpada anidu tapna laami bai lakti lai he Rogerna bai asing baisu Sonia se ai nuksi jalo Borisna adubu akhoni da hanglaga khangadro masada hangzau gaino Rogerna ado bai chetona manu shiradi Sonia law hairami Nautombaga Boriska yamgakna kariya Rogerna asing mane bai Borisna lawru kaino adude Rogerna chalo he koi pokoi na khiroi yam watli ko Nautombana hoida college ka loiraga thabakka tokhai kise Rogerna adu neba wari sana lakpaduna dukan amada changai Rogerna sada mangada tapiyo mayan loina suanbiu ko dukan phamiba nupiduna hoi 20 piba 40 piba 80 piba karamba tapuge Rogerna 80 pibadu oina tapiyo Nautombana as kun pibadu adum charasu yarasibu Borisna pijaning tawrini kaidoroge nangba makhoi na pizabada ekhoisu yahause wangangno
Nautombana ada tae. Nupi ani dusu yorakle. Pinky na sigi kwa sada se yam hawani. Nautombana asing wero. Pinky na ahoy. Nautombana yam khangi ko. Pinky na ahoy. Nautombana pakte. Pinky na nangsu yam pakte. Kwa du ani hana pirei. Roger na ani du lauraga. Mayam hero heroine hana charage ni ha. Nautombaga, Boriska, Pinkyga, punna. Makoy mga do kwa charuraga wari sana halakpada mi imta leiramdre. Roger khonglei thuna imungda changkhre. Pakhatna, che. Linthoina, kaida amu chatluino. Roger na chiche chatkhabo. Linthoina, leiri, ataidi chatnakhre. Roger sor sangno hontoi. Kaida lege. Linthoina, Maikada Machanapiduga Nehobane. Roger Prapro Kakalai. Che. Enina, Chatlagi Tobane, Nanglay Tabuda, Ngairini. Roserna, As, Che, Haktalaiko, Quacharubane. Eni, Yang Magna, Nang Quacharabuaisa. Roserna, As, Sadani, Sonyahiga, Charubane. Mayam Dusu, Eni Gada, Changlai. Enina, Is, Zira, Quajaluini, Nang Horoina. Borisna, Aidi, Jura Yaudeda, Jenny. Janna, Yam Fasiko, Yellow Set Pase. Soniana, a sing wero, Nangsu Pase Dudi. Roserna, a sing Wesu, Fadi Fase. Borisna, Columbono Pasesa. Roser, Borista, Painting Lay, Mayamdu, Wawanoi. Enina, Toiba, Chichisa Lage, Queen Later Rege. Roserna, Che, Tamogi Anaba, Hangbadi Langningi, Adubu. Enina, La Okidoge. Roserna, Mong Yingi. Enina, Ying the Su Poklao. Roserna, Hoi. Enina, Pare, a Quichalage. Bye, no any di. Now Tombana, said Kumbai. Madi, any tilurani. Roserna, Adudi, Mana any heck tillalore. Borisna, any heck, Yum Samauragalore. Mayam domu, how no e. Eniga, Jangasu, driver duna, Timbigre. Now Tombana Hana, Pinky Timba, Chetkre. Soniana, Aisu Timbiro, Natraga, Chachakrage. Roserna, Yam Chatning Labo. Soniana, Chatning Ready, Kido Kwaibano. Roserna, Parela, Timbirage. Bye, Nagleramo. Borisna, Ahoy. Roserga, Soniaga Torei. Nintoina, Hema, Nachise, Tinglanine, Timbiro. Roserna, As, Akoi Masima, Bitka Halihe. Nintoina, Adu Ragana, Natio Tinkiba, Kakado, Lakisano. Roserna, Yazare, Haibadi, Oi, Lao. Nintoina, Chichi Adu Adaga, Haidin he. Soniana, Nine, Chalukige. Nintoina, Hoi. Roserna, Oi, Asinu Ninero. Nintoina, Toiba. Roserna, As, Lao. Roserna, my bike to Todorok Laga, Anidu, Chatminakre.